in the Indian Prime Minister, a ceasefire to the President of Preparation for Contribution Expression Ukraine. New Delhi 4th Reuters. The Indian Modi Prime Minister talked together with President Ukrainian Zelensky on the telephone on 4th and showed a viewpoint that the military solution was impossible about the battle with the Russia forces and expressed it when ready to contribute to the action for the ceasefire. A Prime Minister prefecture announced it. I made a situation against war in Ukraine clear while there was criticism with the generosity in Russia. But the Indian government does not investigate responsibility of Russia about invasion in Ukraine and does not change the policy to import Russian product crude oil and coal either. According to the statement, Mr. Modi emphasized the importance of security and the preservation of the atomic energy institution including Ukraine. The Indian Modi Prime Minister criticizes this war in a meeting for President Putin alone. I issue a message indirectly for Russia even if I make Chinese Xi Jinping. It would be decided that Russia reached the table of the ceasefire by such an overseas reaction. Then it turns out strange. For aggression of Russia, it is the situation not to appear at the time of the ceasefire from the West where I objected to either at the very beginning. On earth, what is the Western true wish? The situation that this strange phenomenon is a cake is highlighted. The West only criticizes Russia, and, about war being really over, it is the situation that it does not expect at all. The Prime Minister or the military solution may not have the answer that Indian talkative brain think tank calculated. Ukraine cannot stand out in the answer of the Iran mask or an answer of the future new AI. The damage that is serious by the Crimea recapture in both sides. My opinion, do not overlook a good opportunity ceasing fire. Because the signature call Nord Stream blast is given, this thinks so. In this war, a too good scenario is not found after this. It is an honest impression. In the country that a mine is installed in every place, and there is, the victim of the private citizen appears by all means even if I won in a bog. This is because it will stop a plan of the military-industrial complex where war and a dispute always happen somewhere by ceasing fire here. Where are the next dispute and war? Is it an emergency in Taiwan? As for President Putin, Russia was unfriendly with the U.S. government, but said that CIA was not bad relations. Will it be the meaning that it built the good relations with Afghanistan and Myanmar? It cannot be understood what kind of thing happens to me in the global community. However, the mark of this story matches if the reason why the United States of America withdrew from Afghanistan is such a thing. Afghanistan is one of the big production of drugs ground, and Myanmar carries the corner of the straight production center of a drug called Golden Triangle again. In other words, with the Secret Intelligence Service moving into action in the back, there is a connection about the profit. Outwardly both China and Russia are unfriendly with the United States of America, but will be connected in a sense in the different area. I look at the global community like that. When I become public, I seem to be hostile over democracy and a socialistic thing, but there is a connected part in the demi-world. About the emergency in Taiwan, I am not interested at all personally. If there is not the reason why it happens hastily and Taiwan is delicious and functions as a democratic nation, this is because there is not the reason why it is in China and one. Not military invasion, it is talks. China may be improved only by settling a malfunction of China with Taiwanese-style statecraft. It is not now in this sense that I unify. This is because it has a meaning only by China following Taiwanese-style political system if I unify it by leadership in Taiwan. So, not military invasion, it is a correct answer that China demands advice from Taiwan as the opportunity when the Communist Party turns into. It had a meaning to have been divided expressly, and, in Taiwan, as democracy and China lived in the times as socialism together. Are your bedwitches good? The nation knows this answer, and it will be what it understands. I say only it now. Because it prospers economically, I am not good.
And it is the problem that is important how long there is freedom of expression. The West is these days when freedom of expression is threatened in the sense is that it is democracy only for form socialism? Neither is very different. It is sure that nation of any place does not succeed in world of any place anymore. For already old rulers, it is my real intention please to leave. Then I leave in this today. インド首相、停戦に貢献の用意表明。ウクライナ大統領にニューデリー。4日。ロイター。インドのモディ首相は4日、ウクライナのゼレンスキー大統領と電話会談し、ロシア軍との戦闘について、軍事的解決はありえないとの見方を示し、停戦に向けた取り組みに貢献する用意があると表明した首相府が発表した。ロシアに寛容との批判がある中、ウクライナ戦争に反対する立場を明確にした。ただ、インド政府はウクライナ侵攻についてロシアの責任を追及しておらず、ロシア産原油及び石炭を輸入する方針も変更していない。声明によると、モディ氏はウクライナ国内を含む原子力施設の安全と保安の重要性も強調した。インドのモディ首相は、プーチン大統領に対して唯一、対面でこの戦争を非難しています。中国の習近平さんにしても、間接的にロシアに対してメッセージを発している。そういった海外の反応によって、ロシアも停戦のテーブルにつくことにしたのでしょう。すると、おかしい結果になります。ロシアの侵略に対して、真っ先に反対していた西側からは、停戦の手の時も出ない状況です。西側の本当の望みは、一体何なのか。この奇妙な現象が、おかしな状況が、浮き彫りになるのです。西側は、ロシアを非難するだけで、本当に戦争が終わることに関しては、全く望んでいない状況です。モディ首相、または、インドの高頭脳シンクタンクが弾き出した答えが、軍事的な解決はありえない。イーロン・マスクの回答、もしくは未来の新型 AI の回答が、ウクライナは勝てない。クリミア半島奪還では双方に甚大な被害。私の意見は、停戦する好機を見逃すな。これはノルドストーム爆破というサインが出ているので、そう思うのです。この戦争において、この先、あまり良いシナリオが見当たらない。それが正直な感想です。泥沼で勝利したとしても、地雷があらゆる場所に設置される国内では、民間人の犠牲者も必ず出ます。ここで停戦することによって、いつもどこかで戦争や紛争が起こっている軍産複合体の企てを停止させることになるからです。次の紛争や戦争は、どこですか？台湾有事ですか？プーチン大統領は、ロシアはアメリカ政府とは仲が悪いが、CIA とは悪い関係ではないと言いました。それはアフガニスタンとミャンマーとは良い関係を築いたという意味でしょうか。私には国際社会でどのようなことが起こっているのかは理解できていません。しかし、アメリカ合衆国がアフガニスタンから撤退した理由が、そういうことならば話の符号が合うのです。アフガニスタンは麻薬の一大生産地の一つであり、またミャンマーもゴールデントライアングルと呼ばれている麻薬の生産地の一角を担っています。つまり裏で活動する諜報機関とは、その利益に関してつながりがないわけでもない。そういう意味では、中国もロシアもアメリカ合衆国とは表面上は仲が悪いのですが、違う方面ではつながっているのでしょう。そういうふうに国際社会を見ています。表立っては民主主義と社会主義的なことで反目しているように見えるのですが、裏社会ではつながっている部分もあるのです。台湾有事に関しては、個人的には全く関心がありません。急いでそれが起こる理由もないですし、民主主義国家として台湾がうまく機能しているのならば、中国と一つになる理由もないからです。軍事侵攻ではなくて、話し合いですよね。中国は中国国内の機能不全を台湾式の政治手腕で収めることによってのみ、改善できる可能性もあります。そういう意味では統合するのは今ではないのです。台湾主導で統合するのならば、台湾式の政治体制を中国が見習うことによってのみ、それに意味があるからです。なので、軍事侵攻ではなくて、共産党が変わるきっかけとして、台湾に中国が助言を求めるのが正解ですよね。わざわざ別れたのには意味があって、台湾は民主主義として、そして中国は社会主義として共に時代を生きてきたのです。どちらが良いのか、悪いのか、この答えは国民が知っているし、
わかっていることでしょう。今は、そのことしか言いません。経済的に繁栄しているから良いのではなくて、どのくらい表現の自由があるのかも重要な問題なのです。そういう意味では、西側も表現の自由が脅かされている昨今なのです。形だけの民主主義なのか、社会主義なのか、どちらも大して違いがありません。どこの国家も、どこの世界も、もううまくいっていないことは確かですよ。もう古い支配者たちには退場願いたいのが私の本心です。それでは本日はこれで失礼いたします。